Herkese merhabalar. Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda simit poğaça tarifimiz var. Simit poğaçamız bol susamlı, yumuşacık, nefis lezzetiyle sizlerle buluşacak. Hep beraber bu güzel lezzeti hazırlayalım ve sevdiklerimize tattıralım. Haydi buyurun mutfağımıza geçelim ve yapılışa başlayalım. Simit poğaça hazırlamak için önce geniş bir kabın içerisine mayamızı ufalayalım. Üzerine bir çay bardağı ılık su atalım. Bir çay bardağı ılık süt katalım. Bir tatlı kaşığı toz şeker serpelim. Bir adet de yumurtamızı kıralım. Hepsini birlikte çırpalım ve mayamızı iyice eritelim. Bu aşamada yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edelim. Beş su bardağı unumuz hazır. Unumuzun içerisine biraz tuz serpelim. Ve unumuzu dikkatli bir şekilde ilave edelim. Önce bir kaşıkla toparlayalım. Bu arada eritilmiş 125 gram da yağımız vardı. Onu da öncesinde katmayı unuttum. Sizler sıvı malzemelerin içerisine erittiğimiz yağı da katmayı unutmayın. Sonradan da ilave edilebilir. Bir sorun olmaz. Şimdi biraz toparlayalım. Sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. 5 su bardağı unumuz vardı. Yeterli gelmezse biraz daha un ilave edeceğiz. Kaşığımızla toparladığımız unumuzu elimizde yoğurmaya devam edelim. Biraz daha un ilave edebiliriz. Su bardağı daha un aldım yanıma. Buradan yeteri kadar ilave edeceğim. Bu arada kendimiz için güzel yiyecekler hazırlarken dışarıdaki bu sessiz dostlarımıza da mutlaka bir kap su, biraz yiyecek bırakalım. Hava çok sıcak. O güzel seslerini
neşeli neşeli dinleyelim. Aç bırakmayalım onları da. Evet, hamurumuz çok güzel oldu. Ve şimdi biraz bekleteceğiz. Yaklaşık 20 dakika yeterli gelir. Evet. 20 dakika hamurumuzu mayalamaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de pekmezli suyumuzu hazırlayalım. Bunun için 2 yemek kaşığı pekmezi geniş bir kap içerisine alalım. 1 çay bardağı suyu da ilave edelim. Pekmezimizi suyun içerisinde eritelim. Bu şekilde hazır bekletelim. Hamurumuzu artık kabımızdan alalım. Şöyle biraz havasını alalım hamurumuzu ve parçalara ayıralım. Şöyle elimizle oval hale getirelim. Oval hale getirdiğimiz hamurumuzu önce suyumuzun içerisinde her tarafını ıslatalım. Sonra içerisine batıralım ve tekrar fırın tepsimizin üzerine alalım. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde yapalım. Yapalım. Fırın tepsimizin içerisine alalım. Bütün hamurlarımızı aynı şekilde oval yapıp tepsimizin içerisine ıslatıp susama bulayıp tepsimize dizelim.
yağlayıp bence tepsimize dizdik. Gördüğünüz gibi artık hazır. Fırına götürmeden önce poğaçalarımızın üzerine bu şekilde kesikler atacağız. Susama buladığımız, tepsiye dizdiğimiz hamurlarımız artık fırına gitmeye hazır. Fırına götürmeden önce poğaçalarımızın üzerine bu şekilde kesikler atacağız. Derin kesmekten çekinmeyin. Derin olarak kesin. Şöyle poğaçalarımızın üzerine bu çizgileri yapalım. Evet, artık hazır. Şimdi 180 derecede iyice kızarıncaya dek pişireceğiz. Gördüğünüz gibi hazırız ve fırına gidiyoruz. Diğer tepsimizi de hazırladık. Aynı şekilde fırınımızda iyice kızarıncaya dek yaklaşık 25-30 dakika arası pişireceğim. Artık poğaçalarımız da pişti. Gördüğünüz gibi harika kızarmışlar. Nefis oldular. Şu anda çok sıcaklar. O yüzden size hemen elime alıp da bölüp gösteremeyeceğim. Biraz soğusunlar. Sizler de bu tarifimizi mutlaka deneyin ve sevdiklerinize tattırın. Simit poğaçamız artık hazır. Sizler de tarifimizi deneyin ve sevdiklerinize tattırın arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Afiyetler olsun. Gelecek olan yeni videolarda tekrar görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.